Bonsoir à tous. La pièce que vous allez voir est une pièce de Laurent Godet qui s'appelle Salina. C'est une pièce qui nous transporte dans une Afrique un petit peu mythique, à la fois très ancienne et malheureusement très contemporaine. Salina est un bébé qui a été abandonné et qui a été recueilli dans le clan des Djinba. Elle grandit, et quand on grandit au clan des Djinba, lorsqu'on a ses règles, on est en âge d'être marié. Salina aime Kano, le cadet de la famille. Mais chez les Djinba, on ne choisit pas. Et c'est Saro, l'aîné, qui doit épouser Salina. De cette nuit de noces, qui est plutôt un viol qu'une véritable noce, un enfant naît, enfant qui va rappeler à Salina toute la douleur de ce viol, jusqu'au jour où son mari, Saro, meurt sur le champ de bataille, ou plutôt Salina laisse Saro mourir sur le champ de bataille. Cela est découvert, elle est bannie, exilée. Elle va faire naître de sa colère un enfant, Kwane Nkrumah, né de sa colère pour la venger et pour essayer de redonner un peu de dignité à cette femme qui voulait simplement vivre une vie de femme heureuse. Et ça n'a pas été le cas. Cette pièce, elle est en principe assez longue. Simplement, nous l'avons beaucoup coupée. Nous avons transformé de manière à créer de nombreux chœurs. Il y aura 9 chœurs dans le spectacle. La pièce dure 1h10. Elle est entremêlée de musique, un petit peu de danse. Et je vous demanderai de bien vouloir éteindre vos téléphones portables. Et je vous souhaite un excellent voyage au pays des Djinba. Elle est partie si vite! Elle est partie si vite! Elle est partie si vite! Je n'ai pas pu la rattraper. Elle est allée tout droit dans les collines. Elle est restée là-bas 3 jours. 3 jours. 3 jours. 3 jours. Mangeant des baies qui disputaient aux oiseaux. Elle est restée là-bas 3 jours. 3 jours. 3 jours. La fille sans mère. La fille que nous avions recueillie lorsqu'elle était enfant. Je me souviens. Un vieil homme nous l'avait apporté. Une sorte de pâtre venu d'un monde lointain. Couvert de peau de bête et qui sentait si fort que même les mouches d'ici pourtant voraces le fuyaient. Personne ne comprit d'où il venait. La seule chose qui fut tenue pour sûre, c'est que tout le long de sa marche, l'enfant ne cessa jamais de pleurer. De jour comme de nuit. L'homme avait tout essayé. La nourrir, la cajoler, la nettoyer, l'amuser en lui confectionnant de petites poupées à l'aide de laine de bois. Rien n'y faisait. Elle pleurait toujours. Il avait marché plusieurs semaines. Et elle n'avait pas cessé de pleurer. Sur ses joues étaient apparues des rigoles de pleurs. 2 petits ruisseaux de sel. C'est pour cela qu'on l'appela Salina. Sa peau avait le goût de sel. Elle cessa de pleurer le soir où l'homme, au visage épuisé, demanda l'hospitalité dans notre ville. Il prit cela comme un signe. Le nourrisson ne pleurait plus. Il souriait même et devenait joueur. L'homme demanda s'il pouvait nous laisser l'enfant. Il avait une telle autorité. Il avait l'air si épuisé, si angoissé, de connaître à nouveau la colère inexpliquée du nourrisson. Que la ville accepta. Salina. Elle était une de nos filles. Et la ville était si habituée à sa présence. Que lorsqu'elle disparut 3 jours dans les collines, Beaucoup s'inquiétèrent de cette absence. Les femmes me faisaient des clins d'œil, croyant que son heure était venue et que je la tenais près de moi. Saro vint me questionner, mais à tous, j'ai dû dire que je ne savais rien, et qu'elle avait simplement fui, comme un lièvre à la vue des dents qui le dévoreront. Elle finit tout de même par redescendre, et c'est moi qu'elle va voir en premier. Elle était sale, les cheveux emmêlés de terre. Elle avait les cheveux couverts de vent ou de brindilles d'herbe. Les ongles noirs et le ventre vide. Pendant que je la lavais dans la rivière, elle m'expliqua très calmement ce qu'elle avait décidé. La Libella et Sohumba voulaient être des femmes, libres à elles. Mais elle, Salina, tout cela ne l'intéressait pas. Elle ne saignerait pas. elle ne voulait pas.
C'est à cette même époque, à l'Est, que commencèrent à se regrouper les premiers cavaliers barbares. Qui ont été attentifs, à l'époque, au bruit du vent, auraient pu entendre qui charriait parfois des hennissements de chevaux et des cliquetis d'arbres. Une armée se préparait là-bas, loin derrière les collines, au-delà des plaines jaunes, dans un pays qu'aucun de nous n'avait jamais arpenté. Une armée se préparait, mais nous n'en savions rien. C'est ce même jour, le jour où je lavais Salina dans la rivière pour la débarrasser de toute cette crasse accumulée dans les collines, que des milliers de barbares, après avoir harnaché leurs bêtes, attiqué leurs armes, salué leurs femmes, montèrent à cheval. Ce fut comme un seul grand corps qui se mettait en selle. Personne ici n'y fait attention. Mais à dater de ce jour, les barbares de l'Est étaient en marche. Et moi, à l'abri des feuilles de figuier qui nous faisaient de l'ombre et nous distillaient une lourde odeur de sucre, je savonnais le dos de Salina. Dessinant sur sa peau des dessins éphémères. et admirant ce beau corps de femme qu'elle avait maintenant. Sans le savoir. Qu'est-ce que tu veux, Saro? Cela fait 1 heure que je t'observe. Allant, venant, t'occupant sans relâche de ce linge que t'a confié ma grand-mère. 1 heure que je reste là dans les broussailles à te regarder marcher, à te regarder suer. Je m'aperçois que cela ne suffit plus, que je dois venir plus près. Alors, je m'approche. Tu perds ton temps, Saro. Je m'étonne que tu n'aies rien de mieux à faire que de te cacher là pour m'espionner comme un enfant. Je contemple ce qui est à moi. Ce n'est pas perdre son temps. Je ne suis pas à toi. Pas encore. Je ne le serai jamais. Ce que tu attends avec impatience n'arrivera pas. Parce que j'ai décidé que cela n'arriverait pas. Et je m'étonne que Maman Mélita ne t'ait rien dit. Et moi je m'étonne qu'elle ne t'ait pas dit que tu ne décidais de rien. Je ne t'aime pas, Saro. Ah non? Non. Tu préfères mon petit frère? Oui. C'est bien. Cela me plaît. Cela me fait rire. Comme cela me fait rire que tu cries haut et fort que tu aimes mon frère. Car cela ne peut faire rire que les hommes comme moi. Il est plus petit que toi, mais il grandira. J'attendrai. Je l'ai promis. Il est si petit, si négligeable, que tout ce que vous vous dites maintenant, tout ce que tu lui promets, il l'oubliera. Comme il oubliera les couches qu'il porte encore. Mais si tu décidais de le lui rappeler, il te regardera avec un air dégoûté, comme si tu venais de lui mettre sous le nez sa vieille mère sèche de nourrisson. Il a le même âge que moi, Saro. Oui. Mais il est mon cadet de tant d'années que pour moi il aura toujours un peu de merde au cul. Va-t'en, Saro. Tu regretteras ce que tu es en train de dire. Je vais partir. Mais je vais te dire une chose, Saïna, pour que tu puisses t'y préparer. Tu es à moi. Les choses ont été décidées. Tout le monde le sait. Tout le monde attend que tu saignes enfin, parce qu'il serait inconvenant pour moi de mettre une enfant dans ma couche. Mais si je te violais ici, maintenant, personne ne pourrait m'en faire le reproche. Voilà tout. Écoute-moi, Saro, écoute-moi bien. Je ne serai pas la vache que tu mettras dans ta couche. Et si tu le faisais, je t'écorcherai le visage de tous mes ongles. Je t'arracherai les cheveux par tout entière. Et je te frapperai si fort que tu seras la risée de la ville.
La nuit où tu seras à moi n'est pas si lointaine. Lorsque je t'aurai mise dans ma couche, la ville entière sera sourde à tes cris. Soumba m'a dit qu'elle avait vu Kano hier, dans les collines. Hier? Oui. Sur le chemin de la lézarde. Il courait comme un diable, trempé de la tête aux pieds. Ah. Oui. Tu ne dis rien? Que veux-tu que je dise? Je ne te reproche rien, Salina. Vous vous retrouvez à la rivière, Kano et toi, je le sais, et tout le monde le sait. Nous ne faisons rien de mal. Kano est un enfant. Vous jouez encore à des jeux d'enfants, à vous éclabousser, à vous plonger la tête sous l'eau. J'imagine les courses que vous faites dans les collines, vous poursuivant l'un l'autre, avec les seaux que je te donne. J'imagine vos rires et vos bagarres. Je ne veux pas parler de cela, Maman Melita. Ni avec toi, ni avec personne. Je ne te demande pas de m'en parler, Salina. C'est moi qui parle. Écoute ceci, ma fille. Cela pourrait me faire sourire, vos jeux d'enfants. Mais par toutes ces heures que tu passes avec Kano, tu t'attaches à lui. Saro te veut pour femme, et il n'y a pas moyen de te soustraire à lui. Et s'il me plaît, moi, de continuer de jouer avec Kano sur le chemin de la rivière. Et s'il me plaît, moi, de revenir ici avec les cheveux mouillés. Les cavaliers barbares approchaient. Et il fallut bien qu'un jour, ils traversent les grandes plaines jaunes et atteignent les frontières de nos terres. C'est alors qu'eurent lieu les premiers combats. Des paysans venaient à nous, avec de grands regards ahuris. Il parlait d'immenses guerriers, entre les jambes desquels les chevaux semblaient de pauvres ânes chétifs. Ils racontaient comment leurs champs avaient été incendiés. Ils nous parlaient de leurs armes terrifiantes, forgées dans des métaux que nous ne connaissions pas. Ils imitaient le bruit que faisait la charge de leurs chevaux, mêlés aux rires et aux cris des cavaliers. Ils affirmaient que ce continent entier d'hommes à cheval soufflerait tout sur son passage. Toute la ville se mit à trembler. Et moi, j'étais heureux. Je sentais le combat approcher, et j'avais hâte. Il m'arrivait parfois de me retrouver au milieu d'un repas, d'une sieste, d'un grand fou rire d'impatience. Chaque jour, j'aiguisais mon arme. Ni leur nombre, ni leur taille, ni l'étrangeté de leurs armes ne lui faisaient peur. Et j'avais hâte. Je pensais seulement que j'étais l'homme qui resterait debout face à la charge. Celui qui, du revers de la main, effacerait les nuages de poussière des barbares. Et j'étais heureux. Katimba? Yes, c'est moi, Salina. Que veux-tu? Je voulais vous parler. C'est important. Oui. Approche. De quoi veux-tu me parler? Je viens vous trouver pour vous supplier de m'aider. Je vous demande de parler à votre époux en ma faveur. Je sais que vous me comprendrez et je sais que vous serez une bonne ambassadrice auprès de lui. La meilleure. Vous pourrez lui expliquer, le convaincre. De quoi parles-tu? Du mariage, Katimba. Eh ben quoi? Je ne peux pas. Ce n'est pas ce que l'on m'a dit. Ce que l'on vous a dit? On m'a dit que désormais tu étais une très belle femme. Que Saro avait dû attendre, certes. Mais que de la vie de tous il en serait récompensé.
Ce n'est pas de cela que je voulais parler. Alors explique-toi, tu parles depuis que tu es entrée, je ne comprends toujours rien à ce que tu es venu me demander. Je ne veux pas de Saro. Je lui ai dit, mais il a ri. Je lui ai expliqué. J'ai fait des serments avec Cano. C'est lui que je veux épouser. Je suis prête à attendre. J'ai dit à Saro que je le haïrais s'il me forçait au mariage. Que chaque nuit, je le mordrais dans son sommeil. Et qu'il aurait chaque matin l'impression d'avoir dormi avec une chienne. Je lui ai dit tout cela, mais il n'a fait que rire. Alors je viens vous voir. Et je vous supplie de parler à Sissoko Jimba pour qu'il annule le mariage. Et Saro? Vous le convaincrez? Il se rendra compte que je ne suis pas celle qu'il lui faut. Et, par amour pour son frère, il m'oubliera. C'est tout? Oui. Est-ce que vous parviendrez à convaincre votre époux? Est-ce que je parviendrai à convaincre mon époux? Est-ce que je réussirai à faire changer d'avis mon fils? Sache, ma petite, que si je voulais lui faire épouser une chamelle, je le ferais. Il ne s'agit pas de convaincre, mais d'ordonner. Je savais que vous m'aiderez. Tu épouseras mon fils. Oui, j'attendrai le temps qu'il faudra. Tu épouseras Saro, comme prévu. Je ne parlerai jamais à son père de tes états d'âme. Qu'est-ce que tu crois, Salina? Que Saro n'est pas assez bien pour toi? Tu le trouves brutal, orgueilleux, sale comme un pou. C'est bien, c'est ce que j'ai voulu. C'est un Jimba, et tu apprendras à être une femme de Jimba. Je n'ai rien contre les Jimba. Tu n'as rien contre, c'est nous faire trop d'honneur. C'est Cano que je veux. Tu veux choisir, c'est cela? Estime-toi heureuse que Saro ait posé les yeux sur toi. Je vais te dire quelque chose, ma petite. Si aujourd'hui, il venait à te donner sa propre bénédiction pour que tu ailles épouser son frère cadet, je m'y opposerais. Tu le trouves brutal et sale. Tu as raison. C'est mon sang qui coule en lui et je l'ai voulu ainsi. Je te plierai à ma loi, puis à la sienne. Venir ici et oser me demander mon autre fils, c'est déjà une offense que je pourrais te faire payer. Je n'épouserai pas Saro. Cano n'existe plus, mets-toi bien ça dans le crâne. Considère-le comme mort. Le jour devait venir, et il vint. Beaucoup de femmes m'entouraient ce matin-là. Des femmes que je n'avais jamais vues, mais qui prenaient soin de moi, comme si j'étais leur fille. Elle ne la quittait plus. Elle lui parlait avec douceur. La robe, je l'acceptais. Je l'enfilais en silence. Une main dans mon dos la graffa. Il fallait être patiente, me disait-on. On me coiffa. Des dizaines de barrettes furent plantées dans ses cheveux. Les bijoux étaient innombrables. Elles en sortaient de dizaines de coffrets différents. Elle lui passait au poignet tant de bracelets que son bras de la main au coude était une gangue d'or. Elle lui mirent aux chevilles aussi. À chaque pas, je les entendais tenter. Boucles d'oreilles, diadèmes, bagues, colliers et ceintures. C'était pour l'empêcher de fuir que l'on l'alourdissait ainsi. Les chants, les cris de joie, la lente procession dans les rues de la ville. La chaleur accablante, ses colliers, toutes ces femmes. J'endurais tout cela. J'étais pâle. Je ne bougeais plus. Je pressentais que quelque chose allait arriver qui me délivrerait. Ils nous ont mariés. Un peu de miel versé sur le sol a suffi. Le chant des femmes a retenti. La fête pouvait commencer. C'est lorsque tout le monde avait pris sa place au banquet de ses noces que la nouvelle éclata. Les barbares fondaient sur nous. Ils étaient à nos portes. Nous entendons déjà le martèlement des sabots. C'était un immense galop de rage, relié par mille clameurs guerrières. Ils étaient là. Je souriais sous mes voiles. En une minute, tous les hommes quittèrent le banquet. Ils étaient tous en armes, sous leurs habits d'apparat. En une minute, ce fut la guerre et le feu. Les femmes chantaient pour tenter de couvrir le bruit des combats. Mais rien n'y faisait. J'entendais, moi, des cris que l'on poussait dehors. Je sentais l'odeur des incendies qui s'allumaient ça et là et embrasaient nos maisons. Je sentais la boue et j'entendais les détonations. Les barbares étaient sur nous. Et je priais pour que leurs armes soient bien aiguisées. Je priais pour qu'ils soient plus agiles et plus nombreux que nos guerriers. Je voulais sortir et leur crier en montrant Saro du doigt. C'est celui-là seul qu'il faut tuer. Les femmes étaient là, qui m'entouraient et me pressaient de mille murmures attentionnés. Je ne pus me contenir. J'éclatais de rire. Et durant tout le temps que dura la bataille, elle rit aux éclats sans parvenir à s'arrêter. Elle continuait à rire. Elle pensait qu'elle serait peut-être veuve ce soir. Mariée et libérée la même nuit. Veuve et vierge. Épouse intacte. C'était là le plus beau mariage dont elle pouvait rêver. J'allais être une Jimba sans être à Saro. Je ne cessais de penser à ce qui arriverait si Saro mourait. La famille lui donnerait pour époux le frère cadet. Comme est l'usage,
Il suffisait d'un coup, d'un seul pour la libérer. Un cheval qui piétine Saro dans la mêlée. Une balle qui le fauche. Une lance qui l'éventre. Il suffisait d'une pierre qui le fasse déraper au moment du combat. Pour que mon malheur se change en douceur. Je riais pour implorer le sort, mais il fut sourd à ma voix. Les barbares furent repoussés. Les hommes revinrent au banquet. Titubant d'alcool et de frayeur. Saro avait le visage couvert de sang. Il se figea devant moi et me sourit. Le jour se levait. Il fallait quitter le banquet. Nous laissâmes les blessés râler et l'incendie crépiter. La bataille était gagnée. Je maudissais les vaincus de n'avoir pas su tuer celui qui m'entraînait avec lui. Oui, Saro était là, devant moi. En chair et en os, tout fumant de sueur. Il voulait jouir de son bien. Et elle ne pouvait se soustraire à ses mains. Où étais-tu? Laver le linge. Depuis combien de temps? Depuis combien de temps? 2 heures peut-être. Et tu n'as rien oublié? Non. Tu n'as rien laissé ici? Par inattention? Non. Quelque chose que tu dois emmener avec toi? Quelque chose que tu dois toujours avoir avec toi? Quelque chose qui crève si tu l'oublies? Ah. Lui. 2 heures probablement qu'il hurle. 2 heures de faim qui lui tiraille le ventre et lui faut enfler les gencives. Tu lui as donné à manger? Écoute-moi bien, Salina. Je veux que tu sois là, avec lui, tout le temps. Je veux que lorsqu'il désire quelque chose, il n'ait qu'à cligner des yeux pour l'obtenir. Je veux que tu ne dormes pas, ou d'un sommeil léger. Tu comprends? Considère-le comme ton bien le plus précieux. Car s'il venait à tomber malade, je me vengerai sur toi. Regarde-le comme ton roi. S'il crie, c'est moi qui crie. S'il a faim, c'est mon ventre qui se tord. Je veux qu'il ne manque de rien. Qu'il devienne le plus fort et le plus redoutable des hommes. Que tu sois son ombre, comme tu es la mienne. Et si je pouvais le purger du sang qui vient de toi, je le ferais pour qu'il ne soit plus qu'un Jimba. Tu n'avais qu'à le faire avec une des femmes de ton clan. Une dont personne ne connaît le visage parce qu'elle marche tête baissée. Une vraie Jimba. Le monstre qui serait sorti de cette union aurait eu ton visage. Celui-là, ne t'inquiète pas, me ressemblera. Il te ressemble déjà. Il crie trop encore pour être tout à fait mien. Lorsqu'il crie justement, j'entends ta voix. La voix de ton clan. Cette voix de bête qui veut qu'on la serve. Alors c'est bien. Regarde-le. Regarde-le bien. Avec son visage renfrogné. Il grimace toute la journée. Une laideur de petit singe. Il est si petit encore, mais lorsqu'il agrippe quelque chose de sa main, il le tord et le déforme. Lorsqu'il aura des ongles, je n'oserais même plus l'approcher. C'est ton fils, Salima! Un bâtard! Il sera tout. Fais-moi confiance. Sauf bâtard. Puissant et cruel. Magnanime et fort. Il aura tous mes vices. Je lui apprendrai à les laisser croître en lui. Oui, je ferai en sorte que les hommes aient mille raisons de le craindre et de le respecter. On dira tout de lui. Mais bâtard, ça non, on ne pourra pas. Et pourtant, moi, je l'appellerai ainsi. Jusqu'au dernier jour de ma vie. Vous mouillez le bâtard.
Parce qu'il est né de mon ventre violet. Parce qu'il me regarde avec des yeux de serpent. Momoye, le bâtard. Parce que le fils que je voulais ne devait pas l'être de toi. Momoye, fils de l'époux illégitime auquel on m'enchaîne. Toute ma vie, je l'appellerai ainsi. Les chants que je lui chanterai le lui rappelleront. Et même dans le lait qu'il tétera de moi, il sentira la réticence sourde d'une étrangère. Alors oui, il sera le bâtard, mais d'une mère indigne. Il aura cette tare en lui. Et tant mieux. Il sera plus affamé encore, et plus ambitieux. Il aura ce sang en lui, ton sang, lâche et honteux, et je lui apprendrai à ne pas le laisser couler dans ses veines. Tu devrais lui donner ton propre sein à téter. Tu l'allaiteras, et que tu le fasses à regret est presque mieux. Tu l'insulteras peut-être, tandis qu'il t'aidera goulûment. Il comprendra ainsi que malgré ta haine, tu te plies à une force plus grande, avant de tempête sur lequel tu obéis, avant qu'il le protège et qui est son père. Les mois passaient et j'avais de plus en plus de mal à me déplacer. Chaque jour nouveau m'apportait sa peine. Je ne marchais plus aussi loin qu'auparavant. Mes yeux ne distinguaient plus l'aiguille du tissu. Le temps passait et elle devenait de plus en plus lente et encombrée. Il n'y avait plus qu'une chose qu'elle pouvait faire. Aller au lavoir et plier le linge. Et cela, je le faisais tous les jours. Moins vite, bien sûr, qu'autrefois. Mais tout de même, elle pouvait encore. J'y allais, tous les jours. C'est là-bas qu'elle a pris le retour des barbares. Cette fois, ce ne fut pas une horde de chevaux traversant la ville de part en part, brûlant quelques maisons pour disparaître ensuite. Non, cette fois, ce fut la guerre. Comme je ne l'avais jamais vu. Les hommes partaient le matin pour se battre et livraient bataille dans les grandes plaines qui bordaient nos territoires. C'était à ce qu'on racontait de grands chants de mort. Je n'y suis pas allée. Certaines femmes le faisaient. Elles apportaient le ravitaillement ou aidaient à ramener les blessés. Moi, je ne savais plus à rien. Et qu'aurais-je été faire là-bas? C'est moi que les blessés auraient dû aider à marcher. Alors je restais là. Elle observait les hommes que l'on ramenait chaque jour. Ceux qu'elle avait connus enfants, et dont les corps, par les coups qu'il avait reçus, semblaient plus flétris que le sien. J'observais cette vie nouvelle s'instaurer. Tout ce qu'elle avait connu disparaissait. Alors, elle est retournée une dernière fois à la rivière. Je me suis assise là, où j'avais l'habitude de m'asseoir. Et je suis morte. Laissant derrière elle les cris du champ de bataille, laissant derrière elle cette vie nouvelle qu'elle ne voulait pas connaître. Je suis morte, le corps entier dans la rivière. Et l'eau fraîche a poncé sa vieille peau comme de pierre jusqu'à ce qu'elle soit lisse et sans âge. Elle est peut-être encore là-bas, bloquée entre deux branches d'arbres, écoutant du fond de l'eau les bruits sourds de la vie. Je suis peut-être encore là-bas, comme un galet de chair, témoin d'une vie révolue. Je sais qu'il est là. Je me suis réveillée en pleine nuit, avec cette image dans la tête. Sarro gisant, face contre terre. Les yeux grands ouverts. Je sais qu'il est là. Montrez-le-moi. Parlez-moi. Là. Te voilà. Oui. Face contre terre, oui. Allongé au milieu des barbares. Est-ce que c'est possible? Je suis libre. Tu gis là avec mon mariage et ma honte. Salina, Il parle encore. D'entre les morts. Salina, nous avons gagné. Oui, vous avez gagné. Ils ont battu en retraite, oui. Mais ce n'est pas grave puisqu'ils ont réussi à t'abattre. Salina,
Aide-moi. Ramène-moi. Tu n'es pas mort? Pourquoi parles-tu? Que te reste-t-il à dire? Tu me vois, je suis là. Je me penche sur toi. Tu entends ma voix, n'est-ce pas? Salina. Oui, tu entends. Je suis là. Je suis venue te dire que tu es mort. Cela ne sert à rien de te débattre. La plaie dont tu es atteint ne se refermera pas. Je la vois, elle est béante. Il te reste trop peu de sang dans les veines pour que tu puisses espérer te relever. Ils t'ont abattu, Saro. Porte-moi. Non, Saro, il n'est plus temps maintenant. Il n'y a plus personne ici. Plus personne que moi. Je ne t'aiderai pas. Je ne suis pas venue pour cela. Que dis-tu? Tu trouves encore la force de parler? Je suis vivant. Non, Saro. Tu ne dois pas croire cela. Regarde-moi. Regarde bien mon visage. Est-ce qu'il te semble que c'est le visage de la vie? Tu es ma femme. Je n'aurais jamais cru qu'il me serait si facile de te tuer. J'avais pensé t'assassiner, mais la force me manquait. Je ne suis pas courageuse. Aucun couteau n'aurait tenu dans mes mains. Aucun couteau suffisamment fort pour te couper la horte. Je savais, je n'osais pas. Mais aujourd'hui, je n'ai rien à faire. Je ne vais même pas essayer de t'étrangler pour que tu meurs plus vite. Je n'ai qu'à me lever, te tourner le dos et retourner d'où je viens. Je te tue, Saro. Ma colère, Salina! Ta colère? Qui redouterait la colère d'un moribond? Pas même moi. Ta colère, laisse-la s'échapper de toi, comme ce dernier filet de vie qui coule sur mes mains. Je m'en vais, Saro. Il est temps de mourir. La dernière chose que tu entendras sera mourir. Regarde ma maman Milita, c'est moi, Salina. Je suis revenue, rien n'a changé, presque rien. Ils sont tous occupés à enterrer Saro là-bas. Tous les Jimba, marchant au rythme des pleureuses. Je reviens ici, moi, et je me baigne, comme je me baignais autrefois avec Kano. Tu te souviens? Tu me voyais revenir ici avec les cheveux mouillés, et tu me grondais. Je voudrais sûrement que je prenne place dans le cortège, et que je fixe mon pas sur celui des Jimba. Je suis revenue, parce que j'ai besoin de ton aide. Fais comme tu faisais autrefois, parce que je m'étais enfuie dans les collines, toute sale. Tu m'avais lavée, sans rien dire. Je suis revenue pour que tu me relaves à nouveau. Je suis bien plus sale qu'autrefois, mais je veux être plus propre encore que je ne l'avais été après ce bain de réconfort. Comme une enfant à nouveau, je m'en remets à toi. Je dois être belle. Il faut tout reprendre, oublier ces années. Revenir à ce jour où tu me lavas de tes deux mains. Kano va m'épouser. Je dois être belle. C'est sûr maintenant, ils me le donneront. Je veux me laver de toutes les traces que Saro a laissées sur ma peau, de son odeur, de sa sueur. Nous parfumerons toute la rivière, des essences que tu possèdes pour m'apprêter. Je suis vierge à nouveau. Frotte-moi. Il y a tant de choses que je dois oublier. Je veux que ce soit toi qui m'habille et me coiffe pour mes noces. Qu'est-ce que tu veux me dire que tu ne pouvais pas me dire là-bas? Là-bas? Non, au milieu des autres femmes. Et de tous les sternes qui s'agitent pour la fête de demain? Non. Est-ce que c'est bien demain, Kano? Oui. Tu es sûr? Tout est prêt? Oui. Je voulais te dire quelque chose. Je t'écoute. Je ne peux plus attendre. Attendre quoi? Attendre demain? C'est cela que tu voulais me dire. Je voulais que nous soyons seuls tous les deux. Je veux que tu me prennes maintenant. Et que de cet amour naisse un enfant. Je veux que demain, lorsque nous donnerons l'un à l'autre, je sois véritablement tienne, portant déjà au fond de mon ventre un peu de toi. Salina, la noce a lieu demain. Je sais. Il faut attendre encore un peu. Tu as peur pour moi? Tu as peur que l'on montre du doigt? Mais ne t'inquiète pas, Kano. Tout le monde sait que je ne suis plus vierge. Tu n'as plus à t'inquiéter. Tu ne comprends pas. J'ai cru te perdre, Kano. Pendant des mois, je ne pensais que je ne te reverrais plus. J'avais à côté de moi la caricature de ce que tu es. Je ne mangeais plus, je ne riais plus. C'était comme être vieille d'une centaine d'années. Je ne faisais que des gestes vides que je répétais chaque jour. Je m'étais installée dans une mort tranquille. Aujourd'hui, tu m'es rendue. Je te vois, je te serre dans mes bras. Ce corps que je cachais à tout le monde, ce corps que j'haïssais parce qu'il pesait à Saro, il me vient le désir de te l'offrir pour que tu voies que je suis redevenue belle.
Je te revois, après avoir cru mourir d'une mort lente de plusieurs années, et tu me demandes d'attendre, je me moque de la fête de demain. Je suis à toi dès ce soir, et je veux que tu jouisses de ce que tu possèdes. Est-ce que c'est mouillé là? Peu importe, Salina, je ne peux pas. laisse-moi faire. Il est juste à côté de nous. Ton frère m'avait ordonné de ne jamais m'éloigner de lui. D'être toujours prête à satisfaire ses moindres caprices. Je lui obéis, je ne m'éloigne pas du bâtard. Je veux même qu'il soit là, tout contre notre vie. Qu'il entende mes cris du fond de ses langes. Et qu'il comprenne que celui dont il est né ne règne plus sur ma vie. Oui, je veux qu'il sache. Qu'il s'habitue à mes rires et à mes cris de plaisir. Je m'en vais. Cano? Il est des lieux qu'il faut laisser aux morts. Non, il y a des morts qu'il ne faut rien laisser. Et ton frère est de cela. Mais tu as peur de son nombre de brutes. Et ton amour pour moi se courbe sous son poids. Ne dis pas cela. Ah non? Et pourquoi? Qu'as-tu fait, Cano, pour m'avoir? Qu'as-tu fait aujourd'hui pour me posséder? Je me suis battue, moi, pour rendre ce jour possible. J'ai fait ce que tu n'aurais jamais pu faire. Je n'ai pas peur de Saro. Je ne laisserai pas m'étouffer de tout son poids de mort. Je veux que sur ma peau, il n'y ait plus que ton parfum. Que ta silhouette efface la sienne. Toi, la plus ignoble des hyènes que la terre ait jamais portée. Je vais te détruire. Je m'apprêtais à t'offrir mon second fils comme le veut la coutume. Je m'apprêtais à te laisser à nouveau entrer dans la famille. Je te tiens désormais dans le creux de ma main et tu vas retrouver le goût des larmes. Emmenez-la! Qu'elle s'apprête à comparaître devant nous. Si elle refuse de marcher, poussez-la, tirez-la par les cheveux, frappez-la. Laissez-moi. Il n'est plus temps pour elle de se soustraire. Faites-la s'agenouiller. Viens et raconte ici ce que tu as raconté tout à l'heure. Dis qui tu es. N'aie pas peur. Ce ne sont pas tes fautes que nous jugerons ici. Je suis un homme bien pauvre et dont l'esprit souvent se dérobe. Parfois, il m'arrive de ne pas manger pendant 3 jours. Exactement, 3 jours. Alors, vous conviendrez tous qu'il me faut bien manger. Donc si j'en ai la force, si je n'oublie pas, je vais sur les champs de bataille. C'est ce que j'ai fait la dernière fois. Je suis allé sur les champs de bataille, exactement. Prendre aux morts ce qui ne leur appartient plus, vu qu'ils sont morts. Exactement. En allant sur le champ de bataille, sur le chemin de Galais, c'est là que je l'ai vu. Saro. Je l'avais déjà vu, je le connaissais. De nom, de tête. Pas plus que ça. Mais il était là. Et il venait à moi. Ou plutôt rampait. Il allait mourir. Je voulais l'aider, bien sûr. Mais il refusa mon aide. Il n'en voulait pas. Il me dit que la seule manière de l'aider était d'écouter son récit. Il commença, parfois interrompu par des hoquets de mort. Et il m'a dit que cette femme, celle-là, exactement, était venue avant moi sur le champ de bataille. Mais qu'elle ne l'avait pas aidé. Ni même pensé. Ni porté. Elle n'avait rien fait. Exactement. Il a dit que c'était un meurtre. Et qu'elle était partie en riant. Après ça, il m'a dit de courir jusqu'à vous. C'est aussi ce que j'ai fait. Mais j'ai oublié. Je sais pas. La vue de cet homme, peut-être. Mon esprit, comme un pan sous un tremblement de terre. J'ai oublié ce qu'il m'avait dit. Tu es venu, c'est ce qui compte. Tu entends? Ce récit lentement te tranche la gorge. Tu pensais épouser mon autre fils? Tu es le premier et devenir la femme du second? Et les cris de Saro figeant ton esprit ne t'auraient pas empêché de jouir dans les bras du cadet? Je vous ai supplié de ne pas m'offrir à Saro. Vous m'avez craché au visage. Vous avez tué vous-même votre propre fils en le confiant à ma couche. Mais peu vous importer. Vous fallait une offrande pour votre lignée. Vous m'avez jeté dans ses bras. Et tout le monde riait de me voir dans la couche crasseuse de cette brute. Et tout le monde riait, puisque personne ne pensait que Salina avait les armes pour se battre. Tu vas payer, Salina. Je verrai à ce que toute ta vie tu sentes sur toi les ongles pointus de Saro. Oh, il a dit autre chose. Ça y est, je me souviens. Une dernière volonté en somme. Il m'a dit que lorsque je serai près de la femme, comme ça, exactement comme ça, de m'approcher jusqu'à la toucher presque, de coller ma bouche à son oreille et de dire
C'est moi. Salina, tu m'entends? C'est moi. Saro? Exactement comme je viens de le faire. Et après il m'a dit de rire. Ce que je fais aussi. Faites-la s'agenouiller. Qu'elle entende sa sentence à genoux. Ils l'ont chassée. Au début, elle ne voulait pas partir. Elle restait comme une bête affamée à quelques mètres des premières maisons de la ville. Et elle nous insultait. Je ne disais rien. Je collais mes mains sur mes oreilles pour ne pas entendre ses reproches. Et puis, lassée par sa ténacité, ma mère a ordonné à des gardes de la chasser et de s'assurer qu'elle ne rôde plus sur nos terres. Ils se sont mis de longues lances et ils l'ont poussée, ne pas à chaque fois qu'elle rechignait, lui faisant peur par des cris stridents, des gestes brusques, jusqu'à ce qu'elle disparaisse comme une bête résignée. C'est alors que la grande chevauchée nous traversa. Les cavaliers barbares, que nous n'avions pas vus depuis la bataille où était mort Saro, surgirent à nouveau, infiniment plus nombreux qu'autrefois. Comme si ces marées guerrières se renouvelaient d'elles-mêmes. Mais cette fois, aucun coup ne fut échangé. Les cavaliers barbares étaient en armes, casqués et harnachés pour la guerre. Mais pas un ne leva le bras, pas un n'arma son fusil, ou ne poussa un cri. Traversèrent notre vie, au galop, en silence. Et la chose était si étrange qu'aucun d'entre nous n'eut le réflexe de frapper. Ils passèrent près de nous, entre nous, soulevant un nuage de poussière ocre sentant le parfum fauve de leur monture. Mais il n'y eut aucune bataille. Soit que notre ville ne leur fut rien, soit que ce fut pour eux le jour sacré où le sang ne devait pas couler. La horde de Gallo, après nous avoir traversés, passa à l'endroit où nos guerriers avaient chassé Salina. Ils martelèrent le désert de leurs centaines de sabots brûlants. Certains dirent alors qu'elle était l'une des leurs, et qu'ils n'avaient fait que la reprendre. Qu'elle devait aujourd'hui parcourir les terres de l'Ouest sur la selle d'un barbare, haranguant les hommes et insultant les morts. D'autres dirent qu'elle était morte, écrasée sous la charge de ces milliers de cavaliers. Que c'était là son châtiment, que les sabots des chevaux l'avaient non seulement disloquée à force de la piétiner, mais qu'ils avaient aussi fini par l'enterrer, et que l'on ne retrouverait jamais trace d'elle. Les traces, moi, pourtant, je les cherchais. J'allais à la rivière. Je revoyais la beauté de ses nattes tressées, l'expression horrible de son visage, le jour où elle fut jugée. Et comme elle était belle, au milieu de ces hommes en armes, infiniment seule, mais dangereuse. Le vent du temps a soufflé, les dunes de sable ont roulé sur elles-mêmes, comme des vagues immobiles qui ne se brisent jamais. Les enfants sont devenus des hommes, les hommes se sont voûtés, les vieillards sont morts, les barbares d'autrefois sont partis définitivement, emportant avec eux les cris de Salina. Nous avons tous vieilli. Je tremblais légèrement sur mon trône. La couronne posée sur ma tête était une assiette fragile, posée en équilibre sur un mât de cocagne. Les années ont passé jusqu'à atteindre ce jour auquel je ne devais pas survivre. Ce jour-là, je me rendais à la rivière pour m'y baigner. C'est alors que je tomba nez à nez avec un guerrier. Il était là, face à moi. C'était un homme achevé, au regard perçant et au visage fermé. Son corps était ceint de sangles de cuir. Il portait à la main le fer Takuba, ce vieux fer que nous tenions de nos ancêtres, mais que plus personne n'utilisait plus pour se battre. Je me souviens de ce visage. Il était là, devant moi. Je ne savais que faire. Je ne pouvais bouger. C'est alors qu'il prit la parole et me dit: Je suis Kwane Nkrumah, fils de Salina. Enfant de sa colère, je me suis nourri de ses seins gonflés de rage, et j'ai grandi plus vite que les hommes. Je suis Kwane Nkrumah, fils de ma mère humiliée, et je viens te tuer.
tu es le premier qui mourra. Mais après toi viendront tes fils, tes frères, les hommes qui t'entourent, ton clan tout entier. Car la haine de Salina est immense, et par ma bouche est la fin de vengeance. Je n'ai rien répondu. Il leva son fer Takuba et m'a décapité. Mais ce n'était là que le début de mes tourments. Kwane Nkrumah est parti, laissant son cadavre allongé dans la rivière. C'est alors qu'il a vu Salina se pencher sur lui. Elle est restée longtemps à ses côtés, s'agitant en tous sens, un couteau à la main. J'étais trop froid pour sentir quoi que ce soit. Mais j'ai tout vu. J'ai vu Salina arracher ma colonne vertébrale. Elle volait une à une mes vertèbres. Je voulus pousser un grand cri d'effroi, car un corps qui n'est pas enterré entier erre toute l'éternité à la recherche de ses morceaux. Quelques jours plus tard, on trouva mon corps mutilé. Des funérailles furent organisées. On le mit en terre, on lui caressa une dernière fois les joues, on ferma ses yeux, et on s'assura que les traits de son visage aient l'air apaisés. Mais c'était inutile. J'étais en terre et ne trouvais aucune paix, car je n'étais pas entier. Les vivants au-dessus de ma tête continuaient de vivre. Comme le trône était vacant, mon fils Kano s'y installa. Il lui fallait une femme pour asseoir sa lignée. Il envoya des ambassadeurs au pays des Palmeraies, au sud de notre royaume, proposant au souverain de là-bas de sceller leur amitié en prenant sa fille pour épouse. Le roi du pays des Palmeraies accepta d'escorter sa fille Alika jusque chez nous. Tout le pays attendait l'arrivée de la colonne du Sud. Tout le monde était plongé dans la joie et la frénésie de cet événement. Il n'y eut personne pour s'apercevoir que Kaya, mon épouse, avait disparu. Elle n'oubliait pas, elle, mon vieux corps mutilé, et me cherchait dans le désert, morceau par morceau, pour me rendre ma tranquillité. Et le sable des dunes ne venait pas à bout de son entêtement. Elle me cherchait dans le désert pour faire en sorte que mon cadavre cesse de grincer des dents. Nous avons la visite d'une femme plutôt belle. Elle a croqué de la mariée. Êtes-vous l'oracle de la frontière? Nous sommes qui nous sommes? Et toi qui es-tu? Est-ce à vous que je dois m'adresser? L'oracle ne va rien. Il n'entend rien. Il ne bouge jamais. Il est planté comme un arbre au milieu de l'oubli. Adresse-toi à lui si tu veux. Il ne bougera pas. Tu peux même lui chier sous le nez. Ses narines ne frémiront pas. Qui es-tu? Tu le sais bien. C'est Alika, la fille du pays des Palmeraies, Qui va épouser un Jimba. Où est ton père? Il est resté au campement. Il attend avec inquiétude que l'oracle soit rendu. Oui, il a hâte de savoir s'il doit prendre la route pour aller te marier ou commencer chemin pour te ramener à ta mère. Connaissez-vous Kano Jimba? Belle famille. La mère a fait téter du sang à toute la lignée. Quel sort m'attend si ce mariage a lieu? Tu veux entendre la prophétie? Il faut t'approcher, ma belle. T'approcher de nous et nous souffler dans les narines. Un peu du souffle de ta vie. Qu'on sente ton parfum. Qu'on inhale un peu de ta vie. Il faut t'approcher, souffler. Et poser tes questions. Qui es-tu? Alika. Que veux-tu? Je veux savoir ce que je dois attendre de mon mariage avec Kano Jimba. Du sang ou de la joie? Nul sang pour toi, si ce n'est celui que tu perdras lors de tes accouchements. De combien d'enfants accoucherai-je? 6. Je vais avoir 6 enfants. Non, tu n'en auras que 5. L'un d'entre eux mourra dans ses langes. Le dernier, tu ne l'auras pas. Va-t'en maintenant! Laisse-nous dormir un peu! Ton père, Alika! Et vivre ton destin! Ton père! Tu ne l'entends pas crier? Il s'inquiète! Il veut savoir! Laisse-nous! Le sommeil s'empare de nous à nouveau. Mon fils Kano se maria, et tout le monde oublia mon vieux corps décharné. Le passé était enterré. On chantait, on dansait. Mais Kwane Nkrumah était encore là qui rôdait. Il avait entamé sa longue chasse à l'homme. Il parcourait le pays et poursuivait son œuvre de vengeance, tuant ça et là des hommes de son sang. Il n'y eut qu'un homme pour ne pas oublier qu'il y avait encore des combats à livrer. Ce fut Mourouye Jimba, le bâtard, son petit-fils adoré. Il était jeune encore, mais la vérité de son père, la violence du corps et une rage insensée
Il alla trouver Kano pour lui demander de le laisser partir à la recherche de Kwane Nkrumah. Kano refusa, déclarant que le passé devait être enterré. Mumouye Jimba était obstiné. Il insista. Cela provoqua la colère de Kano. Il hurla que si Mumouye Jimba partait à la recherche de Kwane Nkrumah, il deviendrait lui-même hors la loi. Que lui, Kano, chef des guerriers, ordonnerait à ses cavaliers de les traquer tous deux. Kwane Nkrumah et Mumouye Jimba, indifféremment, comme s'il s'agissait de deux alliés. Mumouye sourit et s'en alla. Il alla d'abord dans le pays des plaines jaunes pour faire ses armes. Puis, quand il se sentit prêt, il revint sur nos terres et traqua son ennemi, bravant ainsi les ordres de son oncle. Lorsqu'on vint lui rapporter que Mumouye Jimba était parti à la recherche de Kwane Nkrumah, Kano tint parole. Il ordonna à une centaine de guerriers de partir à la recherche des deux hors-la-loi et de les tuer s'ils les trouvaient. C'est ainsi que le bâtard et le barbare se cherchaient sans trêve, traqués eux-mêmes par une colonne de cavaliers. Ils essayaient d'échapper aux hommes de Kano pour pouvoir s'affronter. Tout le monde attendait le jour où ils finiraient par se rencontrer. Je reconnais les armes que tu portes. J'ai fait tomber dans la poussière plus d'un homme qui arborait ces mêmes couleurs avec fierté. Et moi, je reconnais l'odeur du bétail que tu traînes derrière toi. Et tu es bien loin de ton troupeau. Tu devrais prendre garde car tu n'es pas ici sur une terre qui t'appartient. Tu sais qui je suis. Et tu te demandes par quel sortilège. Je suis aujourd'hui plus fort et plus vieux que toi, alors que tu es mon aîné. Je regarde ton corps, oui, et je vois que c'est celui d'un être imparfait. Aucun sang d'homme ne coule dans tes veines car tu n'es né que d'une femme. Tandis que moi, je suis Mumouye Jimba, fils de Saro Jimba. Ton cauchemar est ta peur. Mumouye le bâtard! Ce bras aujourd'hui sera celui de mon père. Et je te tuerai avec la même facilité qu'il giflait autrefois celle qui te donne peut-être encore la tétée. Je suis Kwane Nkrumah, le tueur de pierre, le souffle de la peur. Il est bien que nous nous rencontrions, car lorsque je t'aurais tué, j'aurais presque tout à fait éteint ta lignée. Je te retrouve enfin. Je te connais. Tu es mon frère vérolé. Je te hais depuis si longtemps. Ne bouge plus. Un pas, un geste. Je me rue sur toi et je te dépaisse. Je n'écoute pas ces paroles que tu lances, comme le chien galeux qui aboie aux chevilles du passant. Et si je ne bouge pas, c'est que je veux laisser entre toi et moi suffisamment d'espace pour ne pas étouffer de ta puanteur. Te voilà nu à présent. Je te reconnais tel que je te voyais dans ces songes qui me tenaient au ventre, ces songes où je t'égorgeais lentement. Je ne rêvais pas de toi, moi, Mumouye, parce que je n'ai pas de nuit à consacrer aux chiens. Mais ta voix est bien celle que je m'imaginais lorsque je pensais à ce que tu pouvais être. Tu jappes et tu m'importunes. Je n'avais pas besoin de cela, Kwane Nkrumah, pour te haïr. Mais tu parles, tu ne peux pas t'en empêcher. Chaque mot que tu dis, chaque syllabe que tu prononces ajoute à ma haine et me rend encore un peu plus fort. Alors écoute, Mumouye, écoute bien toutes ces phrases que je vais te dire. Remplis-toi de cette haine, si cela peut te permettre de tenir bien ferme ton arme au moment de combattre. Cela ne m'empêchera pas de lacérer ton corps de mes ongles pour imprimer ma marque sur ton cadavre et pour faire de toi ma propriété aux yeux de tous. Je vais t'égorger et je rentrerai chez les miens avec la dernière vertèbre de mon ancêtre. Je rendrai à Sissoko son corps et il connaîtra la paix des morts. Je laisserai ton sang couler sur moi. Je le laisserai sécher. Et je dirai, c'est le sang de Kwane Nkrumah que j'ai tué là-bas. Et nous organiserons de grandes cérémonies. Nous danserons sur ta mort. Je connais ceux de chez toi. Et je les vois bien, effectivement. Rire sur un cadavre, comme des hyènes. Alors il me vient le désir, après t'avoir tué, d'aller là-bas, chez toi, pour leur apporter ton corps défiguré et violé. Et je les tuerai tous, un par un, pour me venger de ce rire de hyène qu'ils auraient eu si ma mort leur avait été offerte. Je sais, Kwane Nkrumah, c'est pour cela que ce combat doit avoir lieu, et que je dois précipiter ta face dans la poussière, pour endiguer tout ce sang dont tu es capable. Il n'y aura pas de fuite. Des pauses, parfois, car les corps doivent souffler. Mais ce ne sera que pour permettre au combat de redoubler de violence.
Je sais que malgré ta lâcheté, tu ne fuiras pas. Alors cet espace est désormais le nôtre. Et je crache sur ton nom! Pauvre Salina, tu ne te rends pas compte? Il n'y a pas que sur moi que le temps a passé. Ce qui existait autrefois est mort aujourd'hui. Kano est mort? Non, ma fille, non. Il vit. Il règne même sur tout le pays. Mais pour toi, il est mort. Il a été donné à une autre femme, Alika. De sa couche nouvelle, il a eu un enfant. Tout ce qui lui rappelait l'époque où tu étais encore parmi nous lui fait horreur. Tu mens! Non, Salina. Kano a décidé qu'on ne devait plus se battre pour les histoires du passé. Tu vois? Il n'y a plus que nous pour continuer. Faisons comme il le demande. Enterrons ici nos rancœurs de vaincus. Et qui me rendra ma vie? Qui paie pour tout ce que j'ai perdu? Vous équilibrez vos comptes et je reste les mains vides. Je n'ai pas de pitié pour toi, Kaya, ni pour celui qui fut ton époux. Il est juste qu'il erre dans la mort comme j'erre moi, aujourd'hui, parce que vous m'avez laissé de vie. Le sable que le vent charrie n'a pas poncé ta haine. Salina, va-t'en. Continue à errer. Je vais rejoindre mon époux. Je lui rendrai ses vertèbres. Il n'en manquera plus qu'une. Celle-là, ce sera à nous mouiller de la ramener. Oui, je te laisse toutes celles que tu as déterrées, car la dernière manquera et c'est la dernière qui compte. Oui, cela me plaît. Garde-les. Je préfère qu'il en soit ainsi, qu'il soit à 2 doigts de la paix, qu'il n'en manque qu'une, mais qu'elle manque à jamais. Kwane Nkrumah m'a donné la mort. Le temps a passé depuis le jour de ma mort. Les hommes de la ville ont vécu au rythme des naissances des enfants d'Alika. La prédiction s'est révélée exacte. Chaque année, presque, elle donnait vie à un nouveau-né. 6 enfants sont nés de son union avec Kano. Les vieux combats étaient oubliés, tout semblait effacé. Mais Salina vivait encore. Elle arpentait son désert, têtue comme une pierre. On aurait dit qu'elle en examinait chaque grain de sable, comme une reine passant en revue son armée. Elle tapait du pied contre le sol, hésitait, revenait sur ses pas. 10 années à marcher à la recherche d'un secret. Elle frappait de son pied le sable du désert, comme si elle voulait sonder son écho, ou lui rendre les coups qu'il lui avait portés. Avancez toujours, jusqu'à ce que mon corps ne puisse plus me porter. Plus de traces. Même si je le voulais, je ne pourrais plus revenir sur mes pas. C'est loin maintenant. Le corps de Kwane Nkrumah, le visage de Kano. Je m'éloigne de ma vie. La gorge sèche, toujours sèche. Je crèverai comme ça. Sans avoir connu le soulagement de la soif étanchée. Comme ça, sans aucun œil sur moi, ni aucune main pour me recouvrir d'un drap. Desséché. Avec le corps qui ne tardera pas à fondre en poussière. Maïdos fatigué. Non. Du sable. Voilà ce que je serai. Un sable fin qui viendra s'ajouter aux dunes. Est-ce que le désert est fait de millions de morts qui m'ont précédé? Non. Une telle soif n'est que Salina pour la fenêtre. Avancez encore. Aucune ville, aucun village ne voudra de moi. Je ne demanderai même pas. Hospitalité refusée. C'est une gifle qui ferait rougir mes vieux odorats. Je veux juste continuer à marcher.
Que l'on ne dise pas que Salina s'est laissée mourir. Cette vie qui ne m'a rien offert. Je ne ferai pas la choix de la quitter. C'est elle qui partira. Qu'elle me laisse au moins cela. Le silence du sable. Et le vent pour me disperser. Elle marchait lentement, enfonçant péniblement chaque pied dans le sable. Elle a mis du temps à disparaître. Mais tous ceux qui avaient connu l'époque de la guerre entre Salinel et Jimba ont senti instinctivement qu'elle ne reviendrait plus. C'était fini cette fois-ci. Fini pour de bon. Elle a marché sur des sentiers improbables, hochant la tête pour saluer les ombres. Son esprit était peuplé de fantômes. Elle demandait au vent quelle faute elle avait commise, alors qu'elle était encore dans les langes, pour être condamnée à tant de solitude. Il lui revenait en tête les nuits étoilées de sa petite enfance, lorsque l'homme qui l'accompagnait veillait encore sur elle. Elle ne se souvenait plus de son visage. Elle avait des impressions confuses, d'enfants terrifiés. Elle se souvenait seulement que les pleurs ne cessaient jamais de couler sur ses joues. Elle voulait retrouver cet homme et le questionner. Savoir s'il était son père ou un simple berger. Elle se souvenait de ses pleurs de nouveau-né. Et elle venait à regretter cette époque. Car elle avait au moins, alors, encore assez de vie pour pleurer. Sa sagesse d'aujourd'hui lui faisait horreur. Elle essayait de se forcer. Elle pensait à son fils qu'elle avait tué. À penser à son fils qu'elle n'avait jamais voulu regarder et qui lui manquait aujourd'hui d'un manque imprécis. Mais seul lui venait des hoquets de malheur. Le cheval l'a entendu avant de le voir. Elle essayait de savoir d'où il pouvait venir. Il était là, écumant, la robe pigmentée de sable. Il était là, avec ce cavalier qu'elle a tout de suite reconnu et qui tenait au creux des bras Un paquet de linge indistinct. Ah ok, pardon, je fais pour. Merci beaucoup à vous, merci à vous. J'en profite juste pour faire un petit peu de publicité. Si ça vous a plu, la semaine prochaine, il y a un autre spectacle où vous pourrez retrouver une partie de celui-ci, seulement les chœurs. C'est un spectacle passerelle qui mélange différents arts dans lesquels vous aurez de la danse contemporaine, vous aurez un peu de hip-hop et vous aurez en deuxième partie de la musique africaine. C'est un spectacle qui est organisé par l'association de ci, de là, en partenariat avec l'option théâtre du lycée Michelet, puisque les bénéfices de cette soirée nous permettront, j'espère, d'aller au Festival d'Avignon avec l'option l'an prochain. Voilà, donc c'est au même endroit, même heure.